الله وبركاته. Ni ye folikani, folika min nan bala se silamɛ bɛɛ lajɛlen ma. An bɛna vidéo dɔ kɛ, an b'a fɛ ka kuma fura dɔ de kan. Yan'an ka don o la, an n'aw balimakɛ bɛ ɲɔgɔn fɛ, a n'aw dɔgɔkɛ, Docteur Konate. An bɛ Ala tanu kosɛbɛ, an ka kɛnɛya ni na. An bɛ Ala deli subhanahu wa taala, Ala ka kɛnɛya di bɛɛ lajɛlen ma. Fura dɔ b'an bolo kɔrɔ, an b'a fɛ ka kuma o kan, n'a tɔgɔ ko neem oil, tulu de don. Tulu in, a nafa ka ca, a nafa ka ca, a nafa ka ca, a nafa ka ca. Donc, an b'a fɛ ka kuma kan, mais an bɛ kuma kɛ kan fila la. An bɛna fɔlɔ marakakan na, n'o y'an yɛrɛ ka kan ye. N'an banna o la, an bɛna se bamanankan fana ma. An b'a fɔ kan fila la, bɛɛ ka se ka nafa sɔrɔ o la. Mɔgɔ o mɔgɔ bɛ kan fila in mɛn, ni Ala sɔnna, i bɛ nafa sɔrɔ nin vidéo la. O fana, fura ka ca an bolo, fura caman de b'an bolo, farafin furaw, an dɔnnen don n'o ye. Bon, mɔgɔ min t'an dɔn kɔni, o de ka ca. Mais mɔgɔ dɔw b'an dɔn, awɔ, mɔgɔ minnu b'an dɔn, olu b'an dɔn. Farafin fura caman de b'an bolo, alhamdulilayi, fura ɲumanw fana don. Mais an bɛ ka kuma fura min kan sisan, o ye tulu de ye dɔrɔn, neem oil, an bɛ ka kuma o de kan. Laala, sigi wɛrɛw la, min tɛ nin sigi ye, an bɛ se ka kuma bana wɛrɛw kan, ka kuma olu fana furaw kan. Bana o bana fura b'an bolo, ni Ala sɔnna, an da bɛna se a bɛɛ ma kelen kelen, insha Allah taala. Walhamdulillahi rabbil alamin. الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد. O maremu Soninkan xamu kanu, o na to maremu Soninko, a do Soninkan xamu kanu. O da xasu kuɲi ti silamaxu kuɲinden ŋa. Ken dangiyen palle, awa mula lenki, axa do Docteur Konate na do me lenki. Awa mulo nan cahe sare gwa kamma, sare ke na han xoren dangani, kudo na hakena logo, musulmen cuna a xeerin kita, yella Alla ga na xeerin kita suwa. Yo, ken ga ni te yugo, te be toxo ŋa ni ti neem oil. I wa xili nanti neem oil. Ke te kundu, te yani a na han xoren di moxo siri, na ha gabe gabe ɲaana te ke. Awa hi gabe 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 suruno. O na a yugonu ko. Ke te kundu, sere be ga na daga ɲa laxan janguro ga ŋa, walla ma an ga na giri suxuba hana ŋa, an ke ŋa laxan ɲi tupa hore ŋa bakay. Awa muruna ma an ga na laxan ɲa ken suxuba hana ŋa, ti an borosu ŋa, walla ma an kamuru sade ŋa, an na honnero a kamma, na sabune kere na laxan ɲa kitay, awa jamusun kardi bakal laxen di. Yo, toujours hore ŋa bakal laxen ŋa, awa ken xa sigindini. Ya na hay woni ken ŋa, awa laxan janguro nu ŋa, a ro jamusu be ga laxen noxon di, awa karni. A sirin ti ken ŋa moxo siri, ken ni hoyi. An na hatanani maniya gadi, sere be ga na daga ɲa, an ta nduro mun do me naxa ŋa toxo boxe boxene, an ta nduro mun do me naxa, i ga toxo boxe boxene, xo o ga tini baxa xan kutiye moxo, yani, an ta nduro mun noxo ŋa boxe boxene, surtout jingana ray kundu, an ga na ka wasilo na wan toro, wan tampindini. Awa, ke te kundu nan toxo a rono ken xayi, awa ken xa jarna. An da toxo an ta ke kawandini, na jimba ga, an na te kere, awa, dingira be ga ŋa ta, boxe be ga an ta nduro mun do be naxa, an da toxo te ke rono yi, awa kawandini na jara. Dugo te ke, a ɲoŋo ti tugo ŋa, tugo, a ga na ro tugo ŋa karama, na tugo jarna karama, a ɲoŋo ti tugo ŋa. A ga ɲa tugo kurumba ɲa yi ba, a ɲa tugo xase ɲa yi ba, a ɲoŋo ti tugo ŋa. Humbunne, a ɲoŋo ti humbunne ŋa moxo siri, awa hiten xa jarna. Hiten ŋa bagan paten noxo wo noxo, an ga na toxo rona awa jarna. Ke te kundu, hari yaxare be, an ɲinten ga toxo xose xoseniya, walla ma yinti gabe ga nta an ɲin kollandi, te be ga maxa an ga aruna ɲinten ŋa, an na ke te kundu be, o ga toxon ko neem oil, an na yo kahu ken te, an na toxo aruna ɲin kollan ŋa, awa ɲinten ga bondini, awa yinten ŋa xose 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 ne xa, awa ken xa stakunu, awa ken xa sigindini, ken xa nta xa ɲaana. An ɲinten ŋa gilono, awa gabuno xa, an ta xa xose xose ne. Te ke wa ken xa dabarini. An da linga nda me, ay me duro ke, an na ra ɲin, an na toxo su, an ɲinten ŋa. Awa yinten gabondini, awa yinten xose xose en xa, awa ken xa sigindini na barke lo yinten di, an ta xa xose xose ne. Ke neem oil kundu, hari nuxudun kutu ŋa na digini sere be sigira ba, an ga sere ŋa, a noxo ŋa watatani. A kama ndanga na wuɲi, an na kina kama ŋa na ho tolli ra ke noxon di a na toni. A xa ceni de, ite ke xa ceni. O na ke kono a xa da, a xa ceni de. Ite xa ceni, a ti me xa bali ŋo de. a ti men cagen, a ti men malinŋo. Yo xa sahari sire. Komi sahare i gande he. Sahare, o nta holinŋe murunu, o na saha ɲa murunu. Ken biren ŋa, sere su ga ni haqilan toxo sahare ke batten ŋa, wa na hana moxo siri, o ga ra ku munu ko, kuncuna na ha ɲugunu wa yi. A na hanga benni, na hanga be wa yi be ga ti ku su yi menuwa. A na hanga benni. Ke ni moxo ye kundu, o ga mulla nan ce hibe me kamma, na habi me kamma, a na hay gono, ma kun ko me duwo, o ma yugonu ko. Xa o ga mulla nan ce hibe me kamma sasa, ni moxo ke xibaren ŋa, ken ni ya na a ga seren di mana moxo be himpe n karan ŋa. A ga seren di mana moxo be himpe ŋa, a ga na ran nuxunden ŋa, a ga himpe nuxunden ŋa ga ni moxo be. Sere be nu himpe ga n xoti maxa xo asma gumu. Walla sere be mi hari asma be ga nta ŋa ga himpe ga n xota maxa. A ga sere himpe laga na surondi moxo be. A ga himpe nuxunden ŋa ga ni moxo be. O digamunu ke ɲa kamma. A do an ga na ran nuxunden xayi, an ga na bugu sella ŋa tima buro, tima buro ga saxan kamma, an nta n torono. Ni moxo yo ke, an ga na ran nuxunden ŋa tanni, tima buro, tima buro ga saxan kamma sella ŋa, ken nta toro kiɲena ŋa, a wa gemme ken xayi. Parce que a sabati, docteur nun to a gu noxoni nanti, hadamaren men janguron po gabe, a wa kitene an ga time be wutu. An ga hibe time wutu, o ga time buru be wutu sella ŋa, ken ŋa ɲa sababu na janguron ke hadamaren men ŋa. Xa ke ni moxo ye ku na ŋa ran nuxunden ŋa, an ga na bugu hanka bure wo, tima bure wo, a ga na saxan kamma, an nta n torono, madama ni moxo ye ke an ga ran nuxunden ŋa, o ga ri na moxo ko ya xayi moxo be. Surtout ke waxati be kundo gayi, ke janguro be ga duyi sisa kundu, yella Alla ga nusu kisey. Seren po gabe ano ŋa, i ga kebe ro ni nuxunnun ŋa, ni nuxunnun texeta, a wa sere gabe tampindini, parce que a wa himpe laga na, himpe xoto nda maxa. O ku ga hibe kono soron dangani, i na ni moxo ye ke ɲusu, i na ke li nuxunnen ŋa, Alla dungen kamma, an ga na kira nuxunnen ŋa. Alla dungen kamma, an cire ɲeni de. An na duru xoto tanu hilli, an na ken kita kiye noxondi. Subahana ŋa sarami jabu kan noxondi, an na ran nuxunnen ŋa. An ga ri wurondi sarami jasaxu, an na ran nuxunnen ŋa. Alla dungen kamma, an ga na dume ku hilli kamma, insha Allahu taala, a janguron xoni, o nta nanta jangirene de. Yo xa, a wa na hana, a wa n kisini janguro tora, janguro burga be ti Alla dungen ŋa. Na. So ni moxo yo, na ran nuxundi ke xayi xadi na hutu, a wa ɲa sababu, a wa énergie n kinna ŋa. A wa énergie n kinna ŋa, bi mana, a ga na tampiye ŋa na pateni sasa, ken xo ŋa ɲa xo ŋa, a ga na nuxundi ke na hutu tanni, a wa a ɲa seri na ŋulli, bi mana, an ta ɲa xo n kabani de, xa xo a wa lampiye n baka n pateni noxondi, a wa lampiye n baka, a wa énergie n kinna ŋa. Ni moxo yo ke a ke xa dabarini. A wa dabarini xa da, an ga ran nuxunden ŋa na hutu telle, moxo siri, hari a ga na karandi ŋa na xodonu ŋa, an ga na hutu moxo siri, hari karandi ŋa ŋi jimu ɲa, walla ma an xodo ŋa, Alla dungen kamma, a ra karande ke xa, hari a ga ma ɲama, a ra wa ho bakay, walla xa, a ra yugo xalle ɲamana ɲime xa. Yo, ke su, hi su gille Alla yi. O da ken cungari ni moxo ke noxondi. Ke ni moxo kundu xadi. Sere be mulanga malinan xanne noxondi waxati su. An wutu ken xa wa soro gabe, ken ŋa sere gabe. A na mulandi kun xanne ndi waxati su. I na tara ti a mula ke bagandi mulanta yan xana an ta baka. Waxati su kundo ke xoy ɲana me. Waxati su kundo mula putu ne ɲana me ti a bagandini. Waxati ni na kita, waxati xa nta kita. A wa xanne ŋa an ta yan xana an ta baka. Ken ŋa sere be, wa nuxudun xulla xo ni moxo ke an na toxo a minni honne honne. An na toxo a tolli nan xore ŋa, an ga minni, Alla dungen kamma, a wa mula ɲanxandini, walla a wa mula putuni me na bagandi. Ni moxo ke a ken dabarini. A wa ken moxo di xa sere be xa nuxunden ŋa na sutu ti mulayi, an ga toxorona nuxunden ŋa, a wa mula ke, a wa a hutunu na bagandi. An ɲi me an ga langa ra nuxunden ŋa waxati be mulan bagandinde, Alla ken na nuxunne, mula toxo baka tanni, mulan baka, mulan baka. A na mulan bagandini ya. So a ga nuxun cutiye ke bakanu ŋa, nuxun kille ŋa wuɲini, an ga himbe bosere kita ti Alla dungen ŋa. Ni moxo yo ke xa, a wa ke xa dabarini. Hari sere be toxoye kawante ŋa ŋa, an wutu go wano ŋa toxoye kawante ɲeni tanni, xa muray me hita ken xalle ŋa. Toxoye kawante ɲeni tanni, o nta baka xa texuno tanni. Ni moxo yo ke nan toxo a minni honne, a wa ken xa jaruna. O ra soron jarati ken ŋa, o ra ken ki a kini soro ŋa, a ra kun xalle ɲama. Yo xa hi su gille Alla yi de. So ni moxo yo ken na halla ta ko na ɲama lew, xa n bagara kebe ko kundu de, na ran nuxunne ke, n ke la hinna ke ɲa moxon koyi, a xidun ŋa, yo soron na ken moxon tu, in cage na ken dabari, ti Alla dungen ŋa, a wi demana ti hi gabe, insha Allahu taala. Alla ga nogum da sahaba ŋa, o warna a moxon koyi a xayi. Ke yani ni moxo yo ŋa, ke te ya toxoni ni moxo yo. Ke kundu, a ra ken daga ni ke kundu, an ga na wuɲini, an na wuɲini kundu wa. A wuɲinte ɲa ke kundu. Amma ni dan na kaba ke su wuɲi bakay. An na kiya segende kamo ta dan na wuɲi. An ga ra yanqandi xadi an da soxo. ke. N ga ra ɲa kudu ke tanda wundi. Bismillah. N kiti ndegere ɲa hay ke, kiti te ɲi ni ke. Ke ni n kiti te ɲi. An na n kiti te ke noxo, an na honera noxondi. Ke me haqqe. An ga ra kera noxondi kundu, n kiti no ge ɲi ni ke, an na n kite ke su gusu, an na ke bana hutu. An pe ke arno te ke noxondi. Na te ke wutu, n paro ni kunendi. Na wutu xadi, na ri nuxunde gedi. Ta hilla dinga. Na wutu, na ro karabana. Sasa ke, a na su kiɲa. Sasa, n da nke doro be kuru, doro ɲugo ke, n pa ke taxunu ke. Ke nuxun bane, na hutunu telle noxo ɲeri. An ta bagandini de. An da ɲana ko an ga ho cuba telle noxondi ya. Ke bane xa, an na ke xaɲa kundunga. Ke yani, an ga na kene bari karon pilli ya sasa, n da hutu moxo siri. Bon, kuten bangi ten noxondi. Ke ɲana kan moxo gadi, n na kiti ke ɲana kunduwa. An na dalla ke moxo di, moxo siri, mangi tege, mangi tege ndigere noxo ga to, mangara ngara ga to. Ha, sasa ke ngi tende gere nga a noxon to, ɲime da to yentu. Ken bire ga sasa, na ti kundu. An pakka to gale kundu wani, an na ti kundu. An na ko ti jutege. Na ti kundu, na hutu. Ke yani, an ga na hutu ma har tanu tami me. Ma dama an ga hutu tella ga ya kala batte noxondi, an na hana. Awa ke yani ni mo oyo nga. Kite, kebe ga ton kite ke kundu, amani yanna kite ɲa kide, kite ya ke here, ke kundu hay. Kebe gani, an jirti seren pate nga buru. An sikini, an pate. An ga na ro an pate nga, an jirti hamare be pate nga, an na ɲa limna bucine je, hara nga na nga gasuwa. Na, parce que a sire ni buru te hate nga. Na, so na ha gabe ɲa teki, an na hancu ata kunna ɲama. Kay mera ngani, awa ni mo oyo ɲusu ke moxo wadi. Tanu hilli, suguba nga salami jabu kandi, ado wurondi salami ja sawu, durogoto, an na ke moxo dabari. Ko ngara ko yanga moxo be kundu, Alla ga na duŋe, insha Allahu, ma Alla ga na hatay. Illa Alla ga na hakilo suwa. Walhamdulillah. An balima bamananga menaw, alhamdulillah rabbil alamin. An bɛ Alla tanu. Moxo wo moxo ne bamananga me, an ga foli be ka ta a bɛɛ lajɛlen ma. An b'aw foli silamɛya ka foli ye. O kɔfɛ, aw n'aw balimakɛ bɛ ɲɔgɔn fɛ, Docteur Konate. An bɛ yan bi ka fɛn dɔ de nafa fɔ ɲɔgɔn ye. Hɛrɛ dɔ de b'an bolo. Hɛrɛ in, an b'a fɛ k'a labɔ bɛɛ ka dɔ sɔrɔ la. Ala ka dɔ di bɛɛ ma a la. Ala ka kɛ hɛrɛ an bɛɛ lajɛlen fana ma. O ye mun ye? Tulu dɔ de bɛ yen. Tulu in tɔgɔ de ko Neem Oil. A filɛ nin ye. Nin tulu de don. A tɔgɔ de ko Neem Oil. Nin tulu in, an balimaw, a nafa ka ca fo ka s'a danden na. A nafa, an bɛ se ka dɔ de fɔ nin yɔrɔ la, mais a bɛɛ tɛ se ka fɔ. Aa, an balimaw, nin ye hɛrɛbaden ye dɛ, nin hɛrɛ ka ca dɛ. Nin tulu in, a bɛ nafa minnu b'a la, hali n'an m'a bɛɛ fɔ sigiyɔrɔ cogoya kosɔn, i jɔ an ka dɔ fɔ. Mɔgɔ o mɔgɔ, ne da de b'i dimi, i ɲinw b'i dimi. Mɔgɔ o mɔgɔ, e da kuma bɛɛ, ne wulila sɔgɔma, ne y'i daji tu dɔrɔn, joli bɛ bɔ. Nin de ye ka fura ye. Ni bi da ko don do soxoma i jija, i ga brosi sanfe, i ga doni toni brosi sanfe, ka safune ko ka ki da ko na yi. I ga jume o kan, i ba ye, jamsu bi da la, microbe jugu be moxo da kono, a b'a be faga ka bo yi. A be tila tuguni, joli min be to ka bo i da, ni daji tu de, o be dabila, o be lajɔ. Donc, bana minnu be da kono, a b'olu furakɛ, ni be to k'i da ko na yi. A nafa, a ka ɲi o la kosɛbɛ. O y'a nafa dɔ ye. Nafa wɛrɛ jumɛn b'a la? C'est-à-dire, basa kantigɛda, n'o ye i sendengɔninw kɔfɛ yɔrɔ bɛ tigɛ, tigɛ, tigɛ. Ka kɛ i n'a fɔ ko basa kantigɛda cogoya. O bɛ mɔgɔ dɔw sɛgɛn kosɛbɛ. U bɛ taa dɔgɔtɔrɔso, pharmacie la, ka fura san o, ka fura san, ka ko bɛɛ kɛ. Dɔw yɛrɛ b'a fɔ k'olu yɛrɛ ye fura k'a la ka dɛsɛ k'a to, k'a ye k'a to yen. Ɔ, an bɛ min f'i ye, ni Ala sɔnna, nin y'a fura ye dɛ, ni mɔgɔ ye o, nin y'a fura ye. Nin tulu i dan ye dɔrɔn, i b'i sen ko k'a jɛ, sufɛ n'i b'i da, i b'i jija k'a laja, ka fini kɛ k'a jɔsi, ka serviette kɛ k'a jɔsi k'a laja. N'a jara dɔrɔn, i bɛ tulu in, i bɛ dɔ toni basa kantigɛda ninnu kɔnɔna la quoi. C'est-à-dire, i sen kɔni yɔrɔ minnu, duguma yɔrɔ minnu faralen don, i n'a fɔ basa kantigɛda cogoya dɛ, i bɛ tulu in toni toni o yɔrɔw la. I b'i da n'a ye.